Díomh is mis Jamie agus inniu be muidir cócráil scónaí, seo an trealamh agus na cóábhar a le go mbeadh daoibh curthaí millis de híos de gacrad. Ar dús boire caithfidh muid an aghaidh a riamh teathu go dtí 225 céim Celsius. An sin déanamh muid críothú ar an plur isteach I mbaile. Tar éis sin chur an isteach leis an plur agus déan cimailte isteach air. I níos sin chur an siúcar isteach leis an plur agus an agus nasca isteach. Chur an isteach sa bainne agus déan nascú ar sin chomh maith. Cruthigh pol I lár an meascán agus chur an agus an bainne isteach an. Chur píosa plur ar an tabla ionas nach raibh an téasránda, rulaigh é amach agus cruthigh de scónaí. Chur an cid eile den bainne agus an ar an scónaí ionas go mbeadh 10 uair orthu agus sin iad críochníthe.